Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунамы вузкаронниосын коронавируслэсь утиськон куронъёсты чакламез кужмоятыса эскерыны кутскизы. Спорт, шудон, шулдыръяськон. Сыӵе удысъёсты азинтыны луоно табере Сюмсиысь выльдӥськись стадионын. «Кенеш» журнал виртуальной музей усьтэ. Отчы пыртэмын луоз изданилэн вань аръёс ӵоже азинскон сюресэз. Дэбес ёросысь Иван Воронцов 900 аръёс пала ини куштӥськем кортлэсь выль техника кылдытэ. Мерлыко контракт, сюрес лэсьтон, тазалыкез утён — та ужпумъёсъя Элькун тӧро мерлыко вотэсъёсын меӵак эфираз вераськиз. Валтӥсез, валамон ини, коронавируслэн вӧлмонэз луиз. Солэн верамезъя, та дыре поликлиникаосын нош ик черодъёс кылдӥзы. Валтӥсь мугез — эмчиос бордын. Та дыре соос уноез, нош со 1700-лэсь тросэз больничнойын, соос пӧлысь 570 палаез врачъёс. Лэчыт югдурысь потыны турттӥськом студентъёслэн юрттэменызы, шуиз тӧро. Та дыре эмучреждениосын 500 пала вуоно эмчиос тыршо. Соин валче Бречалов студентъёслэсь ӝожтӥськонъёссэс но шараяз. Соосты татчозь дунтэк сюдыны ӧз кутске но, шуныт дӥсь ӧз висъялэ. Я выяснил, действительно, вопрос такой имеет место быть. Я приношу извинения за то, что обещания не выполнены со стороны министерства. Поручил оперативно решить этот вопрос. И обязательно мне напишите по результату. В ближайшие дни мы должны эту ситуацию разрешить. Меӵак эфирын ик Александр Бречалов тодэ вайытӥз консультативной центр сярысь. Со витетӥ коньывуонэ ужаны кутскиз. Центр доразы эмъяськись висисьёслы пӧртэм юанъёссылы валэктон сётон понна кылдытэмын. Али отын 17 ӧнерчиос ужало. Та нуналъёсы эшшо 10-эз итӥськозы, ӝоген со уен-нуналэн ужаны кутскоз. Меӵак эфирез дыръя ик улосвыллэн тӧроез Александр Бречалов ивортӥз Удмуртиын «Земский доктор» но «Земский фельдшер» программаослэн ужамзы сярысь. Туэ солы луыса ёросъёсы 27 эмчиос но 18 фельдшеръёс вуизы. Эмчиос 1,5 миллион манетэн басьтӥзы, нош фельдшеръёс 750 сюрс манетэн. Со сяна, «Здравоохранение» йӧскалык ӵектос улсын фельдшер-акушер пунктъёсты лэсьтон азьланьтӥське. Ар ӵоже 88 ФАПъёс пуктыны кулэ. Сомында элькун ноку но ӧз ӝутылы на, шуиз Александр Бречалов. Вераны кулэ на, ёрос больницаосы ӝог эмъюрттэт сётонъя выль машинаос вуо. Туэ 43 автомобиль басьтӥзы, со пӧлысь 27-зэ ёросъёсы келязы. Элькунамы вузкаронниосын коронавируслэсь утиськон куронъёсты чакламез кужмоятыса эскерыны кутскизы. Роспотребнадзорын ужасьёс полицейскойёсын ӵош рейдъёсы потало. Ижкарысь Берш ульчаысь экорынокез эскерисьёс юнме ӧз пыре. Ковидлэсь утиськон амалъёсты татын тӥяло шуыса ӝожтӥськонъёс вуылӥзы. Тани али но вузкарись маскатэк, басьяськисьёс но ымнырзэс пытсатэк пыро. Котькытын валэктонъёс одӥг кадесь: ӧм вуэ дӥсяса, шуо. Мукет шекъёс пӧлын таӵе журналъёс. Отчы котькуд вузкарисьлэн температураез гожтэмын луыны кулэ. Нош татын со ӧвӧл, яке азьпала пусъемын. Мар веранэз, ӧвӧл градусникъёссы но. Та учыръёсъя полициын ужасьёс протоколъёс гожто. Соосъя Роспотребнадзорысь ӧнерчиос куронъёсты чакласьтэмъёсты кыл кутон улэ кыскозы. Сарапулын кар транспортын мынон-ветлон дунэз 1-тӥ шуркынмонысен будэтозы. Азьвыл верамын вал, автобусын билет дун 17-тӥ коньывуонысен 20 интые 25 манет луоз шуыса. Со сярысь кар администрацилэн пресс-службаез ивортэ. Воштӥськонъёсты пумен пыӵатон понна та дырез кык арнялы йылэтыны чаклазы. Со сяна, матысь дыре Сарапулын улӥсьёс кар транспортын банк карточкаосын тырыськыны быгатозы. Туннэ Завьял ёросысь суд элькунмылэн азьвыл тӧроезлы Александр Соловьёвлы приговор пуктӥз: 10 арлы кужмоятэм режимъя колоние келяны но 275 миллион манет тырыськыны. Суд Удмуртилэсь азьвыл кивалтӥсьсэ Россиысь Уголовной кодекслэн 290-тӥ статьяезъя янгыше уськытӥз, нош со взятка кутон. Уголовной ужъя 140-лэсь ятыр свидетельёс юалляськемын, материалъёсъя 65 томъёс гожтэмын. Пумкыл кужымаз ӧз пыры на, Соловьёвлэн адвокатэз сое обжаловать карыны малпа. Тодады вайто, Александр Соловьёвез 2017-тӥ арын тулыс кык пол бадӟым взятка басьтэмез понна ӝегатӥзы. Спорт, шудон, шулдыръяськон — сыӵе удысъёсты азинтыны луоно Сюмсиысь стадионын. Интывылъёсты азинтонъя федерал программа улсын синшорын воштӥське. Со сярысь табере спортэн вырыны гинэ шун уг лу, отын нылпиослы шудыны огетэз но вань. Вуоно арын сцена лэсьтозы. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Сюмсиысь арлыдоослы табере вань кытӥ бодыосын ветлыны. Ваньмон дыразы соос тазалыксэс кыдатонлы бадӟым саклык висъяло. Ветлон ӵоже кенешыны но, берло иворъёсты но тодыны луэ. Паськытатыса асфальтэн шобыртэм та сюрес интывылъёсты азинтонъя федерал программа улсын Сюмсиын быдэстэм ужъёс пӧлысь одӥгез луэ. Жители активно подошли к этому, потому что этот стадион надо было размеры расширять. Мы очень много провели работ здесь по своду кустарниковой растительности, расширяли периметр стадиона, проводили работы по благоустройству. Затем параллельно, так как мы начали тут эту территорию обустраивать, подключились у нас и спортсмены, предприниматели. Программае черкогурт 2018-тӥ арын пыриз. Нырысь калыкез люкаса ньыль ӵектэм интыос понна куара сётон каризы. Уноез та стадионэз выльдыны ӵектӥзы. Озьы нырысетӥ быдэстэм ужъёс пӧлын луиз нылпи площадка. Со шудонъя огетлы укша, котьмаиз вань. Собере нылпиосынызы татчы ветлӥсь анайёс шумпото пандуслы. Коляскаен но, пиналъёслы велосипедъёсын но табере шугъяськытэк стадионэ пырыны но, отысь потыны но луэ. Нош стадионэ нуэ пулэсь ке но вольыт тротуар. Азьло ву вал отӥ, вуос сыло вал. Ми ветлӥськом вал, с кочки на кочки прыгали. Это, мучались. И всё равно центре вуиськом ке, милям пыдопононъёсмы котмо вал. А со, это, сюрес лэсьтӥзы, это, тротуар лэсьтӥзы доскасын. Сыӵе шумпотыса ветлӥськомы. И мон каждый доскасэ чупасал таки. Со сяна стадион быдэсак кенерамын, югдытэмын. Таин выльдӥськонъёс ӧз йылпумъяське на. Вуоно арын стадион шорын сцена кылдоз. Солэн кулэлыкез бадӟым, шуиз гуртлэн тӧроез. Сюмсиын ӧвӧл на липет улэ пыртэм сценаос, нош ужрадъёс трос ортчытъяло. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». «Кенеш» журнал виртуальной музей усьтэ. Отчы пыртэмын луозы изданилэн 95 ар ӵоже азинскон, будон сюресэз, паськыт историез. Ӵектос Финляндиысь Кастрен нимо огазеяськонлэн юрттэмезъя быдэстӥське. Виртуальной музей куинь кылын ужалоз: удмурт, ӟуч но англи. Ку луоз соин тодматскыны, тодӥз Вероника Ваулина. Ваньмыз «Кенеш» журналлэн архивысьтыз, азьвыл тани тазьы фотографировать каро вал ук, али электрон вотэсъёсын, асьмеос адӟиськом тани. Геннадий Красильников, таиз Аркадий Клабуков, Дядюков. Вуж туспуктэмъёсын удмурт классикъёс. Ваньзы ик соос гожъяськон удысэз «Кенеш» журналын, нош ас вакытазы «Пролетар кылбурет» удысын, «Кылбурет» удысын, «Молот» ним улсын печатласькизы. Татысен писательёслэн нырысетӥ ужъёссы лыдӟись доры вуизы. Журналлэн архивысьтыз вань туспуктэмъёс, статьяос виртуальной музее пыртэмын луозы. Кылсярысь, Кедра Митрейлэн «Кызьы со ужаз эштерэк» трагедиез, «Секыт зӥбет» романэз бордын. Антонида Ермолина, музеез кылдытон бордын одӥгез кылкутӥсь, шуэ: Кузебай Гердлэсь 1928-тӥ арын печатлам Максим Горькиен тодматсконэз сярысь тунсыко статьязэ но музейысь лыдӟыны луоз. Со сыӵе эмоционально гожтэ, со вань мылкыдзэ сётыса, вот со сярысь со малпаськылэ, со гожъямез сярысь, адями ик-а меда со, вань ик-а со шуса, вот нырысь ик. Соберезэ со нырысь ик со озьы малпаське, вот пумиськыны бы соин, пумиськыны, солэсь со лыдӟемъёссэ, кыӵе солэсь произведениоссэ лыдӟе, гожтэ аслэсьтыз мылкыдзэ, собере пумиськем бераз, кыӵе мылкыдыз кылиз. Виртуальной музее люкам узырлыкен тодматскыны луоз «Кенеш» журналлэн сайтэз пыр. Музей пӧртэм люкетъёслэсь кылдытэмын луоз: «Кенешлэн» историез, со бордын ужам редакторъёс, журналлэн юбилеезлы сӥзем статьяос, озьы ик туала гожтэм видеоинтервьюос но. Жаляса верано, «Кенешлэн» печатлам вань номеръёсыз архиве кылемын ӧвӧл. Йӧскалык библиотека соосты ваньзэ электрон форматэ поттылӥз, отын учконо ке, отын вань номеръёс ӧвӧл. Мон уг тодӥськы, ми дорын но со номеръёс ӧвӧл. Ми малпаськомы, соосты али нокытысь но шедьтыны уз луы ни, но кыӵе ке но сыӵе учыр луиз ке, оло, кин ке вазиськоз милемлы та музеез адӟыса, о, вот мынам сыӵе номере вань яке мар ке, кыӵе ке тунсыко учыръёссэ вералоз, ми солы но оскиськомы. Виртуальной музей шуркынмон толэзьлэн кутсконаз ужзэ мытоз. Нош вуоно арын тулыспалэ «Кенеш» бадӟым юбилейзэ пусъёз, 95 ар тырмонзэ. Кенешчиослэн книга поттыны но малпанзы вань. Ӵапак виртуальной музей бадӟым луонлык сётоз бичетэз узыр но пуштросо гожтыны. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Мусояса Гарри нима Дэбес ёросысь Иван Воронцов ас киыныз бичам тракторзэ. Егит инженер укмысо аръёс пала ини куштӥськем корт питыран моторъёслэсь выль техника кылдытэ. Нырысь вал квадроцикл, бӧрысь багги, табере юрт котырын рос-прос юрттӥсь трактор. Колёса от легковой машины, передний ведущий мост от легковой машины, от классики ВАЗ-2107. Двигатель с коробкой, это от Оки ВАЗ-1113. Шина, разрезанная шина от этого, от сеялки. Рулевая колонка от автомобиля Ford. Нош ваньмыз ӵош Гарри трактор. Пичи, шаплы со, час куспын 45 иськемез ортчыны быгатэ. Кужмо. Юрт котырын зэмос юрттӥсь. Солэн атаез инженер вал. Тоже техникаен интересоваться кариське вал, сэре тӥни со пичи дырысен ик ванькез дышетӥз тракторен но ворттылыны, четвёртый классын со вал. Дедушкаезлэн муравеез вал, мотик. Со мотикен четвёртого класса со ворттылэ ни вал, ачиз за рулём. Школазэ йылпумъяса, Иван Воронцов Пермысь ожгар училище пыриз вал, но ӧз чида, кошкиз. Тодон-валан люканы кутскиз Ижкарысь гурт академиын, дышетскиз инженерлы. Соку ик бичаз нырысетӥ техниказэ. Квадроцикл я делал, делал багги. Самое такое, это было первое постройка, это квадроцикл, всё полностью с нуля я его собирал. Вот мать мне тоже денег дала на него. Студентом я ещё тогда был, где-то там стипендию свою откладывал, как-то вот всё это я его собрал. Ну, года три поездил на нём, покатался. Вубиз кулӥз. И тӥни со кыӵе ке ответственность ас вылаз басьтӥз. Гурт котырын но, и вообще, что со мужик гуртэ кылиз огназ. Свободной времяез луэ ке, интернет то ӧй на вал. Телевизорын ай куинь программа гинэ мынэ на вал, али кадь ӧвӧл 200-300 программ. И тӥни со свободной времяез луэ ке вал, рисоватьтэ вал машинаос, ачиз малпаса. Вот это тоже когда-то была вторая самоделка. Экспериментальная, неудачная, поэтому стоит тут уже лет восемь на задворках, наверное, ждёт своего часа. Вакытэз таиз куштӥськем техникалы но вуиз ни. Иван Воронцовлэн кык пиосыз будо. Соослы пичи машина лэсьтоно, эшшо трактор. Бадӟымгес, таизлэсь кужмогес. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ӵош ужан эшъёсмы нош ик Россия вожвылъяськонын вормизы. «Берен гуртэ» программа гурт возёсъя Россия министерствоен ортчытэм «Моя земля — Россия» вожвылъяськоназ «Гражданские инициативы молодёжи» номинациын нырысетӥ луиз. «Берен гуртэ» программаез дасян бордын тыршо Светлана Добрякова, Анатолий Добряков, Юрий Дроздов но Юрий Шкляев. Программа егит ӧнерчиослэсь дышетсконзэс йылпумъяса, гурт улонэ пыремзэс возьматэ. Съёмочной группа кык геройёслэн ар ӵоже ужамензы, ужаса азинскеменызы, гуртазы, доразы улэм-вылэменызы тодматэ. Ортчем сезонын геройёс возёсысь техник-строитель но музеен кивалтӥсь вал. Таяз радэ соосты воштозы мукет егит ӧнерчиос, эмчи но лулчеберетъя юртын ужась. Григорий Верещагин нимо Шаркан ёрос премилэн эшшо одӥг лауреатэз. Вылӥ дунъямын удмурт культурая «Быгы» йӧскалык центрлэн лулчеберетъя кивалтӥсез Алёна Савельева. Вормонэз быдэс коллективзылэн ужамез бордын. Туннэ «Быгыос» адӟем карымон тыршо удмурт культураез азинтонын, сюлмасько сям-йылолъёсты утён сярысь. Центразы огдыре кӧня ке проектъёс улонэ пыӵало. Нылпиосты, кылсярысь, удмуртлыкен тодмато вашкала сям-йылолъёслэн, кышетъёслэн, шыкысъёслэн аспӧртэмлыкъёссы пыр. Удмурт сямъёсын йылолъёсты мынам туж вӧлмытэме потэ, вот туала егитъёсмылы, пиналъёсмылы, мукет калык но мед тодоз шуыса, малы ке шуоно туж узыр удмурт калык йылолъёс, сямъёс. Милям вань ини куинетӥ ар удмурт коркамы. Вот отын мон нылпиослы гожтӥ куинь этнографической программа. Григорий Верещагин нимо премиез сётон Удмуртилэн кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмон ужрад улсын ортчоз. Туэ соин Шаркан ёросысь 10-тӥ лауреат пусъемын. Туннэ понна ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.